Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa kembali di Mas Soleh, tentunya di channel nomor 1 Perdana Walan Pemula. Teman-teman yang saya hormati dimanapun Anda berada, sebelum kita lanjut, tekan tombol like, subscribe, dan share. Baik, ada informasi yang penting kali ini teman-teman. Parfum Doni atau Molto ini berbeda daripada parfum-parfum yang lain karena wanginya berbeda daripada parfum-parfum biasa. Simak penjelasannya di video panjang yang di live streaming berikutnya. Kami akan tampilkan baik di video panjang maupun live streaming. Supaya lebih jelas pembahasannya, nantikan live streaming. Baik teman-teman, bagi yang baru menemukan channel ini seperti biasa ya, jangan lupa tekan tombol subscribe agar kita tidak ketinggalan di setiap video-video Mas Soleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.